Abiya, kiban huköm kamoe dalam peunjara, tapi aneuk kamoe, inong kamoe, idéh i luwa beulanja hana, soe kira? Kiban kujaweueb? Hah? Sedih that pertanyaan. Abiya, kamoe lam peunjara, aneuk i gampông, peurumoh i gampông, beulanja hana, soe kira? Oh, soe kira tanyoe ka tajak keunoe? Peue kuyue jak keunoe mandum? Meunyoe tanyong soe kira, kiban kujaweueb? Meunyoe neuyue kira bak lôn, tuléh alamat. Meunyoe teukeudi neuyue kira bak lôn, tuléh alamat. Pat alamat droen, peue gampông, soe nan keuluwarga droen, soe nan aneuk droen, kirém alamat. Insya Allah Taala ubé mampu. Hana mampu lôn, lôn pakat ureueng laén. Tapi syara meutuah nyang bèk berputus asa. Teuma andai kata na aneuk leumo idéh rumoh na dua aneuk. Hai na péng leubeh meunan. Ha, daripada habéh tajeleng tabloe aneuk leumo dua aneuk. Pane aneuk leumo, aneuk leumo iteubiet lam kulkas. Lupi ya leumo nyan. Lupi ya. Ha, aneuk leumo céh lam ujeuen ureueng nyan. Eh, jeuet Abiya aneuk leumo nyan kuyue lé lam meunyoe udeh. Ngon ibloe breueh-breueh ngon na péng ijak gula aneuk miet. Ijak u dayah laju udeh. Ilôn that ka lagèe nyoe. Bang, leumo nyan bèk neupeubloe. Ho teukumai Abiya, neupeulheueh. Mam nyang kupeulheueh nyan bagi hana po leumo nyan. Hai peue hana ilôn takubloe, han sah tabloe barang ngon péng hareuem. Man lé ureueng peubloe bagi, gacok leumo pulang. Hai man huköm. Hai man ya, ada barangkawan tajak hai man. Man kiban cara lé Abiya hana lah, hana harta laén. Nyang na ilôn nyan harta, meunoe dah. Lagèe haba bunoe tapeugah. Pat alamat peugah. Putra harta droen peugah. Ngat taci pareksa pakriban, tacok harta nyan tamé ilèe bak Baitul Mal. Nyan cara peusuci. Kehadiran agama untuk menyelesaikan persoalan. Keupeue tajok Baitul Mal? Karena yang berhak untuk menjaga harta nyan Baitul Mal, yang sah miliki uang yang tak punya, harta yang tak ada empunyanya adalah negara. Baitul Mal nyan adalah saboh organisasi ataupun saboh institusi, saboh program untuk menyelamatkan nyang modern-modern nyan. Tacok aneuk leumo nyan tamé bak Baitul Mal tapeugah, "Hai bang, nyan jeuet lôn peugah treuk. Nyoe leumo, leumo lupi ya. Po idéh dalam." Ha, man pakriban, leumo nyoe ka tapulang keu ureueng droen. Ha, ka neutueng ka. Óh lheueh nyan kan ka geuteurimong, jeuet lôn peugah lom sileupeh treuk. Bang, nyoe ka tapulang. Neubi bang sineuk keu pangkai aneuk miet nyoe iduek idéh i gampông. Icok lé Baitul Mal, ipeugöt surat, hibah negara, pemberian negara, maka itu suci. Na ureueng kheun mangat dah meunan. Berarti kutubé inoe kupeubloe aju sabe nyang meutikhan kol. Óh lheueh nyan kumai Baitul Mal kulakèe keu kèe ladôm. Nyan mi lagèe nyan rencana bang, bèk neupeubuet kok han trok. Kok itreng lanteue deh na rodo. Bèk lé takarat-karat. Artinya na cara, meunyoe teukeudi neutanyong soe kira, hana tateupat peugah syara meutuah, walaupun dalam nanggroe tanyoe ka lheueh meutuléh, aneuk yatim fakir miskin ditanggung jawab oleh negara. Man nyoe Abiya, ureueng gasien aneuk yatim ditanggung jawab lé negara. Nyoe nyan lam undang-undang, soe peugah kon, nyoe tanyoe kon fakir miskin soe bi bu lé. Bèk neupeugah kon, kon inong watèe teukatrok keunoe barô ibi até luwa deh, hana ituri. Kon hana ibi. Hana ituri. Laén hana keunoe peugah uji raya aju-aju. Ya.